Yo masih di channel Mr. Dollar musik buat anda digoyang unik. Awesome. Basa bahagia hingga di kampung denai merantau kalau buah basuh simpanlah tangi denai ndak lamo saat dia minggu piti den kirimkan saat dia minggu piti den kirimkan Misdo tapi yang makan itulah kado tarui dan bayangkan ketika malam bulan purnama di kampung dalam janji baik pasal kinali jadi sanksinya sungguh aku denai indah menyangko ameh jo intan dan taman dayo namun cinta denai keadia juo indah berubah sepanjang masuk masa bahagia hingga di kampung denai merantau kalau buah basuh simpanlah tangi denai ndak lamo saat dia minggu piti den kirimkan saat dia minggu piti den kirimkan Walkibo Mr. Dollar. itulah kado tarui dan bayangkan ketika malam bulan purnama
denai marandau kalau buah basuh simpanlah tangi denai ndak lamo sadio minggu piti den kirimkan sadio minggu